chicas, hola chicos, hola familia, ¿cómo están? Bueno, y como dice la canción, vamos a escuchar y vamos a adivinar, vamos a ver qué es lo que estamos escuchando, a poner mucha atención, a preparar nuestros oídos. Pero antes de eso, les voy a dejar con la canción que habíamos aprendido la semana pasada. ¿La recuerdan? En la granja del maestro Andrés. Y vimos una serie de animalitos. Bueno, vamos a recordar la canción, ¿les parece? Vamos y la escuchamos. En la granja del maestro Andrés me encontré con un pollito, pío, pío, el pollito, pío, pío, el pollito. En la granja del maestro Andrés me encontré con una gallina, coco, la gallina, pío, pío, el pollito. En la granja del maestro Andrés me encontré con una vaquita, mu, mu, la vaquita, coco, la gallina, pío, pío, el pollito. En la granja del maestro Andrés me encontré una ovejita, me, la ovejita, mu, mu, la vaquita, coco, la gallina, pío, pío, el pollito. En la granja del maestro Andrés me encontré con un caballo, el caballo me, la oveja mu, la vaquita cocorocó, la gallina pío, pío, el pollito. En la granja del maestro Andrés me encontré con un chanchito, ay, ay, el chanchito. El caballo me, la oveja mu, la vaquita cocorocó, la gallina pío, pío, el pollito. En la feria del maestro Andrés me fui a divertir con todos mis amigos. Bueno, pusieron mucha atención a la canción, ¿ok? Porque ahora se viene un juego. Ustedes van a escuchar los sonidos de esos animalitos de la canción, pero no en el orden que la cantamos, en otro orden, ¿sí? Van a escuchar primero y van a decir qué sonido es, a qué sonido corresponde. Por ejemplo, si hace mu, mu, ¿qué vendría siendo? Escucho primero, escucho el sonido y después me aparece el animal y ahí voy a corregir si realmente era ese el animal que adiviné, que en ese caso es la vaca. Muy bien, muy fácil y muy divertido el juego. Así que bueno, vamos, lo van a ver, pongan mucha atención, preparen sus oídos, escuchen muy bien cada uno de esos sonidos y vamos a adivinar y a discriminar qué sonido es, ¿vale? Ahí los dejo con el juego. Les mando un abrazo grande y los quiero mucho. ¡Chao!